kopa karela at mininumlangan. Sinabi ng Jesus, itiyeng ka na kong daya, ing daya na ning kasunduan, ing dayang bibubu para king dakalataw. Ing katutuan, sasabyan ko kay kayo. Ako pa si bayong minum kaniting alak, ang gakingaldo ay numan ko ing bayong alak, king kayaryana ning Diyos. At kay batdeng kinta, ing metong adalit, mintalaking bundok, ding olibo. Pakamalan kong kapatid, ding mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian ni Keka, O Kristo. Mayapayabak po, kaya kaingan. Anak tapa pong malati, tutururan na katamo na, gana-gana, susubo mo. Lalo na neng kay deng anak ne, pialungan niya, o kaya nanuya mga talanda, isubure. Deni pong pangunakan ko, tabalo, paksabyan do re nga anak da English. Nare nga pumi, spoken in dollars lang, po. Potang halimbawa, subo do re pialungan, now, nga nakarela. Dirty nga na, ew, nga na. Yartirane po, kabanyang ita mo, potang telan me, tsaka kami susubo na sabihan ng makeka. May tatal na yan, may susubo yan. Nga nakeka. Yan po yung kekata mo nga karagulan, nga rabri sabihan, marina iyan, po. Wato tuya ini, kasi nanumang pepalub mo kay ngasbuk, atin yang maragul ay epekto keka, balutan na ini. Limbawa, mininum kang lason, numano ka. Malami kong mete. Numano ka. Mate ka, nepo. Sige, mengan ka. Pisamot-samot mo. Manggang bubot, santol, sampalok, kaybat mengang kang leche flan, ice cream, ampong sampelot. Numano ka. Revolusyon na makatakot-takot niya yan. Palagi ko, may asawa na ko ng CR, bandang taulin, po. Pero, limbawa, matalik kang mangan, numano ka. Bastos. Ninong mataba. Kaluguran kong kapatid, bahalo tayo nga nini, na atin yang maragulay epekto na anuman ingkekang kakanan. Anyapin, kaniting ka-fiestan, naning solemnidad ning katawan at daya ng Kristo, itamungan, kikilalanan tayo Kristo, anting kekatamong pamangan. Pero makananuya, ing maging epekto na kekatamo, ning pamangan ay ti. Kristo, kening ebanghelyong dimdam tamo, yapin iniing tauling hapunan, nepo. At kening tauling hapunan na ini, ing tau, makananya kasi. Ing migtaw, makananya kasi. Makananya kasi. Makananya kasi. Hey, ginumulalo. ing migtaw, king tao, para kintao. Ay, tindiyan eh. Kagulunan eh. Pero, ita mo'y waring muri ng sabyan. Ing apong gino, yaing tao. Yang migtaw, para king tao. Kaluguran kong kapatid, ning papakana kay katamo, ning apong gino. Kasi po, in the Old Testament, king matuang tipan, nung atatandanan nyo, magumpisa king Ehipto, niyang maglayag la papunta king Israel, wari po merano pla rin, deng Israelita. Ay kaya ba't may nyawad lang pamangan? At ing gino, ing Diyos, pepauran na, ing mana, karela. Nga mamangan la, kitang tinapiyaw sandang mana. Pero literally kanu, kutang mo, nanuyang mana nga mo karela, ipakibat da keka, ing pamangan, miyaintin dyan. Ing pamangan, mi balo, ngara. Ing pamangan uling ede, balong explain, bat yabanwe. Era balo, basa balo ramoy bat ya, kay nga pong gino. Pero da balo na niyang klaseng pamangan. Pero kung nanda kayo ngeni, ikayo, mangan ko king pamangan na iyo balo.
Mangan ka? Ya? Halika ne po. So, kamangan ketang pamangan mo balo, itamo pinakatapasela ne, wari. Potang mamangana ka, kutang mo pa. Ning migluto kanini, nga mo. Potang kaibat nang sinabi ninong migluto, nukar mo seli, nukar mo selita, pakibaluan mo nga pa, nung nukar nga ni bat, ing kakanan mo. Bame nga intindihan, ing kakanan mo. Pero ngayon, ikingitamo pong kapag masusyan, ing Ginong Jesus mismo, sasabihan na kay katamo na nuyang klaseng pamanganing babyena kay katamo, no less than the body and blood of Christ. Ing mismong katawan at daya ng Kristo. Ya ing magpakabsi kay katamo. At yan ing tanggapan tamo kaniting Eucharistia. Minsan po, ining ka na akong sakristan, lawen-lawening hostya, ne po. Pagugumasdang ko neman, ninano ka nga ako. Kagaling na po ning hostya nga inene nga na. Bakit nga ako? Biro mo gining hostya nga ining, tinapi ay ni, pinandit mo maging apong ginuya nga na. May nga paisip ko, uwa pero ali. Uwa, totoo itang hostya maging niyang katawan ng Kristo. Pero aliway itang upaya ning hostya yang maging apong ginu. Noon ing panwalan ko, ing apong ginu, kingmit mong kapakumbaban at ganaka, yaing meging tinapi. Pareho ya po kanta? Aliya. Aliway tinaping maging apong ginu. Ing apong ginu, pinili ng maging tinapi, ba nakatamong pakabsyan, ba nakatamong pakanan, ne po. Kay ba't nanita nga nakako, aliya nga ako, ingapong ginu, yaing munta, king tinapi ngayon, bayang maging tinapi. Oy nina, mamin neka ako. O nano pang problema nga ako? Akalingwang ko pong migdalang maragula hostya nga na, magmisa kami. May bukyang panyagapan ne po. Nya sinabi ko na kaya, uy tamo yung problema ta kanyan nga ako. Ingapong ginuta po ta kanyan nga ako, Santo Niño yamu, malati yamu, ing maghingapong ginu. Pero nanong buri na sabihan nini, ing kaluguran kong kapatad, ing Ginong Jesus, babyeneng sarili na, ban maging pamangan, at baluta mo nuyay bat. Baluta mo ninuya. Baluta mo taintindihan tamo na nung pagkalub na, kay katamo. O yan ing kapag masusyan, na ning kay katamong Domingo ngete. Kaluguran kong kapatad, ing pamangan nakakanan maragul ay epekto kay katamo. Ale? Balura po yan, dahil ka na akong kaedad ken. Potang mi pasobra ka mayumo, numano ka. Diabetes, mitas ka sugar, ne po. Potang halimbawa, mi pakatas, ing kaya kang pamamangan balatong, mani, nuts, manu ka. Aray nga mo, ne po. Balo mo na kanta ng milyari. O nung may parakal ka pa, mga taba po, kolesterol, namano ka. High blood, ne po. Ayan, sakit keng puso. Potang kaibat mo ng mintaken doktor at sinabi na no kaya ka rin prescriptions na. Sabyanan na nung pwede mong kanan na, nung mo pwedeng kanan. At the end of it all, nang kay sabyaning doktor keka, pero among king sakit mo ngayon, kaya sakit mo ngayon, change of lifestyle nga ra. Itang dati, kaya mo na pwedeng gawan ito. Manaliwana ka paralan ning pamibiyebye. Kaluguran kong kapatado, ini mo naman ning hamon na kaya katamo ning kafiestan. Itamo at tinanggap kang Kristo, dapat baywa na katamo ning tinggap tamo. Na iya amakisan metong kaya katamo, dapat maging kawangis tayo. We become like Him. Sana mas dakal ingke katamong ganaka at ingke katang kayapan. Kasi tigtug na nakekatamo ing grasya. Tigtug na nakekatamo ing kanwanan, potang tinggap tayo ing Ginu. Anyapin we become like Him. Anyapin po potang bagya, pota sabyan mi kaya kayo, ing katawa ng Kristo ng pakibatyo. What nanong burid sabyan? Tutu, paniwalan ko katawa neping Kristo yan. At tanggapan ko. Anyapin po metong karengke katamong amano, pota pong
tatanggapan tayong hostya, hausan tayo, communion. Ale? That we will now be in communion with God. And God will be in communion with us. Itamo at tinanggap kaya, makisahot nga pong ginuke katamo. Dapat itamo naman, tatas na katamo ban, miras kingkeyang kabanalan. We are in communion with God. Pero at the same time, ika amig communion, ang po ika amig communion, metong tamo mupengan, which is the body of Christ. Nung at tsukeka yung katawan ng Kristo, at tsukako, o itamo pala, we compose now the body of Christ. And so we are in communion with one another. Itamo nga ngeni, metong tamo mo, communion tamo mo naman. Kaluguran kong kapatad, o iniing ke katamong kikilalanan, na ing pa mag-communion tamo ke nga pong Ginoo, mayayari ka rin. Noon we are now in communion with the whole congregation and those who received the body of Christ. Metong tanamo, nating kanta, metong atinape, metong katawan nga na, metong tanamo kang Kristo. O yan ang epekto na kay katamo. Kaya matuang kapampangan, herepuausan magkomunyon nga ra. Ay ngaos na rin makatuwa. Makinabang. Nepo, makinabang tamo. Na yung sabihan, nanabang tamo ketang grasyang darala ng Kristo kay katamo. Anyapin po, baluta naman ngan, na Monday is not the first day of the week. Ale? Nanuya? Sunday. And on Sundays, magpakabsita mo kay nga pong Ginoo. Tatanggapan tayo in katawan ng Kristo. Bangkanita all throughout the week. Ating kasikanan. Ating kasikanan na loob, ating kang inspirasyon, ating kang darlan abakal king aldoldo pangabalanan mo. At arapan mo king parminggong ayan. Nya kaibat na ning parminggo, magbalik na ka na naman. Eware, dala mo naman ning bunga na ning kekang kapagalan, ing bunga na ning kekang sakripisyo, o iningi daon mo kingapong Ginoo. At pakabsya na kang pasibayo, king kayang katawan at daya. Napin po waris tong sanekang sisimba. Kay bate kami kasimbang metong Domingo, bala mo, ating kulang nepo. Tang bala mo kapanatag, alub. Bala mo metinggap, ingapong Ginoo. Kaluguran kong kapatado, iniing sintinga na, ning kekatamong kapag masusyan ngene, nga kupen, ing migtao, ing tao, para king tao. Ikwakya rin, nepo. Maribanan din. So, ita po ing kekatamong kapag masusyan ngene, ing ginua pakabsi kekatamo sana, iubog na katamo, king wangis na, king grasya na, king pakalulo na, banita mo naman, amakisan metong karingaliwa, panamdamanda, ing kayapan at ganakana ni nga pong Ginoo, king kabanala na, ning kekatamong tinggap, ing banal akatawan at daya ng Kristo. Amen. Pasyag tayo po ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ko. King Dios, igpang mayupayang tuto, lina lang king banwa at yato, at kang Jesucristo nga nakanang bugtong nga ginuta mo. Pengagli king upaya ning banalay Espiritu, may bait kang Santa Mariang Virhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkot, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliang mebye, pepaitas siya banwa, makalukluk wananing Diyos sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, banmukom ka ring mabye ampon menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king payo sa makding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublidang miering mete, at king bie alananga. Amen. Makatipon ta keti king lagyuning sinubling mebye Ginoo at sasalpantayanan tamo at tsuya keti busal tamo. Kambening kayang amano at ning pamangan at tinuman ning kayang sarili.
king lubos ka panaligan, manalangin ta kaya, Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Para king iglesia ning Dios, ing balayan ning Dios, baning kapag masusyan king Eucharistia, pakisan metong nakatamong maygit pang matalik king ginutang Jesucristo, at papanatilya nakatamong sumulong king kayang wangis, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Para king yatu anong nuta mabibye, ban manibat king panaslag ning aldo, ang gana king panalbog no, ing banala sakripisyo, midaw niya king Dios, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Para karing sablang Kristiyano, baning matampang pamagmasusi king Eucharistia, pagkaluba nakatamong sikanan sumuyo, king yatong iti, kapamilatan ning pamangawata kaniting alang patanat, susulong king pamaging yato ning Dios, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Para karing Kristiyanong melili king dalan papunta king pisamban, ban atalastas da, king nung alayo ing Eucharistia, elamalyaring mibiyebye anting Kristiyano, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Para king komunidad ning kikatang parokya, ban itamongan sumulong tamo king pamamye ulaga, at lugod king banal a Eucharistia. Ban kapilan man eta dumayo kaniti, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Tanggapana sana ning Dios ing kapasalamatan tamongan, iulinos sana king kayaryan ng maligaya ring kapatad tamong mayango na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Ngayon ni adwan tamong ing sarili tang kapagnasan. Pakiabe tala po sana king panalangin tamo ring adwa karem pinsan ko, Father Ramon Jesus Santos on his 9 days at Edgardo Likwanan. Yulino sana king kayaryan ng maligaya, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Ginoong Jesus, binye mo kaya kaming kabilugan mong sarili, gawan mo kayong tanda, ning kaya kang lugod, at sopan mo kaming miye para king metong at metong kapamilataning kaya kang upaya, ikang mabibiyeming ginungen at manggaman king alananga. Amen.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggapla harapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapanes saning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, Ginoo mananunasa ng itintinape at kalis sa darawon miyatad na king kekang iglesia, ing pamisan metong at kapayapan at tatalakaranda, itingan puwadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo, At keka antimorin, yat nayo rem pusuyo, makayat nano King Ginoo. pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Dios king alanang at lubos mayupaya kapamilatan ng Jesukristong Ginumi. King tauling apunan kabang makalukluk ya king mesa kambering kayang apostol, dinaw na ing kayang sarili kekan tingalan musing a kordero, ing matatangga paayin na babyega napakapurian keka. I Kristo binyene ke kami ting kapigaganakan king kayang pamaylasa, ban ipagkalam na ke kami ing kayang makakabo sa upaya, manggaman king kapupusan ning panahon. Kaniting maulang sakramento, pakanan ming balayan mo at pasik nangan mo king kabanalan, baning pamilya ning meto ketawan, lumakad ya king sala, ning meto nga kasalpantayanan, king meto nga pamisamak ning lugod. Lalapit keng ni kaniting makapagmulalang sakramento ban makisulo king kekang dulang at sumulong king wangis ning sinubling mebye Kristo. Ing yato, makisan metong yaking banwa, banikanteng bayong dalit ning pamaglalang kabang sa sambandak at pupurian, manggaman kapilan at ngamingan manalangin. Tunay kapin banalo, ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo, sare tingayin king ambon ning espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapirasone, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan, huling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayo,
at para ka ring dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mo, nilupig mo, king kamatayan mi, king pangasublimong mebye, siblimuing biemi, Ginong Jesus datang ka, Ginong Jesus datang ka, datang kang maligaya. Iniang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o Ginu, ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilog ayato, baniganap me king lugod. Muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ing pangasubling mye, at ding sablang mayango na bie amen nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening nuana Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose ing mal ng esposo, ring nuana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka king kekabaning panahon, layon puryandak at paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambenat kaya, o Diyos, sipang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. King mit mong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo king panalangin tiro ning Ginu. Itangan po, at subanwa, misamban yaing lagyo mo, datang ke kami, kayarian mo, mi pamintuaring loob mo, keti sulip antibanwa, ingkakanan mi king Aldo, ibiemu ke kami king Aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami ding salami ke ka, antimoing pamamatawad mi
karing kasalake kami. Ate mo ke ipaisaul, king tukso nunay kabusking marot. Ikabos mo kami o Ginoo, king sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon biban, king saop, ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas, king kasalanan at mipamingwa, king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyeng wana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabyan mo kaya kami, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babye ko kaya kayo. Hemo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. Adagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyet, magari, manggaman, kingalananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimoren. Ipakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Hoy ning Ginong Jesus, sing kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayayaos kaniting banal adulang ning Ginoo. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat ikasmi nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakata sa tisadsad, hangga king biyela nangga. Amen. Kaniti pong kafiesta na ning solemnidad ning katawan at daya ng Kristo, ing pamakinabang tanggapan taya po king adwang spesye, ing katawan at daya, ing tinape at alak. Medyo mimingat tana mo po. Makaramdam ta karing EMDC, karing karelang instructions.
dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot pauli ningening pinandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana paintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. O ginuming Kristo, babiyem kay kaming kekang katawan at daya, king Eukaristiyan, ting metong atanda, king agyamang ngeni, karake mo na kami king biyemo. Manano na sana nga kamtan ming lubusiti, king kayarian, anong luka mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Luklok tapo sagli. Pasibayo po, it's first Sunday, anyapin po pasibayo, panyawad milang kasopan, den kay katamong seminarista, den po muntala keng Vocations Fund. Mi paintagon po at sulangin ni rin kay katang seminarista kaya betala, anting metong nga parokya, pugayan tala po kasi den po nga dua, tapong metong tinubod ke, ulim po ating kaya dapat isolicit kening barangay Bulaon o ng taga-Karinya. Sabi ko i-represent mo na ako pa niya, layong eni. May graduate na pong AB Philosophy, tapong metong niya pinikian, at ingat siya pong eni idaren, o hindi po palakpakan tala. At wala pong may graduate AB Philosophy, at kaibat po, tinmuna mo may graduate from the Minor Seminary High School, ya po ing valedictorian for this year, ikiyon, palakpakan tayo po. Pag maragul tamo na tsuya kaya katamo yung valedictorian. At di Uriel po, yan naman yung tutuki by next year, 4th year na po, kay AB Philo. Nga, so, sana isundo tala pong panalangin at isundo tala pong sopan. Isadsad tala ang gaking sana may kapari ne naman ing parokya tamo keti Bulaon. Atin pa pong mapilang announcements. Kapabaluan po, mumuna, king daratang nga Biyernes, June 7, pagmasusyan tayo ing solemnidad ning sagradong puso ng Jesus. Ulinaniti anting kapagsadyan,
Mikatridum Mass, magumpisa king Martes, June 4. Ing misa po maganapya balang alas 7 na ningabak. Makanyan mo naman king Aldo na ning kafiestan, king June 7, ing misa maganapya itang alas 7 ningabak. Kadwa po, king daratang a June 13 pagmasusyantaneman ing kafiesta ng San Antonio ning Padua. Anting kapagsadyan, magumpisa na ing nobena parangal kang San Antonio king June 4. In pong nobena maganapya balang alas 5 na ninggat panapon. Katlo, kapabaluan para king kumpilan 2024. Pasibayo po, agkatan milaparing anggang pengari at guardian, daring anak ang mag-grade 4 o migit pa, king daratang pasukan, ban ipalistala para king kumpilan ngening banwa. Atin pa pong metong apamagpalista king Sabado, June 8, 2024. Pasibayo po, last niya mo po ito, ken pong June 8, 2024. In pong registration, alas 8:30 ning abak hanggang alas 11 na ning abak king parish hall ning parokya. Kareta naman pong makatuknang king Barrio Bulaon at Barrio San Rafael, atin mo naman pong registration karing bisitas karetang parehong schedule. Pakidala po ring baptismal certificate daring anak at black ball pen. Paganaka po na maigpit lang tukyan ding schedule karing registration. No late registration policy, no baptismal certificate, no registration. Dakal pong salamat. Katuki na po ning fiesta na ning Sagradong Puso ng Jesus, pangasabado po kanita, yapin naman ning ka-fiesta na ning kalinisanisang Puso ng Maria. Yatin mo naman pong misa kaya daratang Sabado, fiesta na po ning Immaculate Heart of Mary niya. Sana po makasimbata mo. Alas 7 niya naman ning abak. Gani pong bulan na ning Hunyo, den pong sisimbang daily, pisabi miya, may pagboto kami, burira abak ya pa rin ning misa. Kasi po pamurin ka nus tunggat panapon, no kaya ning kain naman mumuran. Nya burira po, nya nganing bulan na ning June, kabit taya pamurin pong abak ing misa, istong Aldo Simpli, alas 7 na po ning abak. Ating may banggit, gat panapon laretang San Antonio. Nobe po, pero itang 3 duumda will be also in the morning. Abak yan naman po yung misa da rin. 3 duum na ning San Antonio. Talakad ta po. Yung ginuma natili, kaya kayo, At keka antimorin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, kambering kaya kong familia, kilagyo ng ipam, poring anak, poring Espiritu Santo. Amen. Ing misa, midaw ne, umetan at panepakab siya, king katawan at daya ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya payabak po, kapan,